Le distique, stick en poésie, est une strophe de 2 vers. Et pour qu'il y ait strophe poétique, il faut que le système de rime soit complet. Les 2 vers du distique, stick, doivent rimer. Mais c'est un type de strophe plutôt rare. Pour Auguste Dorchin, le distique, ça devient fatigant à la fin. Stick, tu vas pas me la faire à chaque fois quand même. Mais c'est toi, arrête de me demander de dire stick. Je disais donc que pour Auguste Dorchin, pour que le distique constitue vraiment une unité rythmique, pour qu'il ne soit pas un pur trompe-l'œil uniquement dû à la disposition typographique, il faut qu'il y ait de 2 vers en 2 vers un arrêt notable du sens, du moins le plus souvent. Ce qui nous donnerait donc, pour le distique véritable, la composition de 2 vers, unité de rime, unité de sens. Tais-toi. En revanche, au sein du distique, les vers peuvent être isométriques, c'est-à-dire avec le même nombre de syllabes, ou bien hétérométriques, c'est-à-dire avec un nombre de syllabes différent. Et ce nombre n'est pas défini, c'est-à-dire qu'on peut trouver des distiques écrits en alexandrin, en vitali, en petit prince, en arachnéen, etc. Le distique est très ouvert. Et en exemple, un extrait du poème L'Angelot maudit, écrit par Louis Ratisbonne et Arthur Rimbaud. 3 bleuâtres et portes blanches, comme en de nocturnes dimanches. Au bout de la ville sans bruit, la rue est blanche et c'est la nuit. La rue a des maisons étranges, avec des persiennes d'anges. Et ils s'y sont mis à 2 pour écrire ça. Dans la poésie contemporaine, les règles du distique se sont assouplies. Et l'unité de sens et de rime n'est maintenant plus obligatoire. Car en poésie, on fait bien que ce qu'on veut. Chacun fait ce qui lui plaît. Pour Bec de Fouquier, l'Aristo, le distique est un type de strophe qui correspond particulièrement bien aux inscriptions, aux épitaphes, aux épigrammes. Et puis quoi encore? Et il cite en exemple l'épitaphe de Ronsard. Si gît le grand Ronsard, et avec lui aussi, les grâces, les 9 sœurs, Phébus, gisent ici. Si gît la poète bleue, la folle génie, qui de son temps vulgarisa la poésie. Je ne suis pas encore morte, mais très belle épitaphe. Soyons poètes, soyons fous, et vulgarisons la poésie.